Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya teman-teman? Kita apa mau makan ya? Ya teman-teman yang belum subscribe, di subscribe dulu ya teman-teman. Di like, komen dan share ya. Kita mau makan ya. Lagi masak. Ini sederhana aja teman-teman. Masak goreng ayam ya. Ya ini kita goreng ayam ya teman-teman. Sambal. Nah ini kita masukkan sambalnya teman-teman. Masak cabai ya sambalnya. Karena ini nanti ayamnya, ayam gorengnya yang udah masak tadi mau ditaruh sambal ya teman-teman. Menu kita alhamdulillah menu sederhana ya teman-teman. Ini ya teman-teman, lagi menunggu cabenya ya, mau dimasukkan ayam ya. Ya ini kita masukkan ayam gorengnya ya teman-teman. Ayam yang sudah digoreng kita masukkan ya, campur dengan sambal ya teman-teman. Bentar lagi mau kita santap ya teman-teman. Lagi mau kita santap ya teman-teman. Ya ini udah mau masak ya. Lagi kita mau makan ya, dicampur dengan nasi ya teman-teman. Ya teman-teman, ini udah masak ya ayam tadi ya. Menu sederhana kita, ayam goreng balado ya, sajiannya. Kita makan ya teman-teman. Ya bagi teman-teman di sana jangan lupa makan juga ya, biar sehat ya. Biasa kita kalau nggak masak sayur dan putih aja ya sebagai buahnya ya. Itu sudah nikmat, bergizi dan ya. Yuk semuanya makan nih kita teman-teman ya. Belum makan kita baca doa dulu ya.
lumayan, alhamdulillah enak, mantap dong. Semuanya nasi putih sama ayam sambal ya, semuanya menu sederhana kita ya, alhamdulillah kan masih bersyukur kita. Teman di luar sana jangan lupa makannya jaga kesehatan. Kita tambah teman-teman, enak. Ada orang rumah yang enak, tambah teman-teman. Ya teman-teman ya, alhamdulillah kita dapat sedikit aja teman-teman. Alhamdulillah teman-teman ya. Nikmat teman-teman. Kita tambahkan ayam sedikit ya. Dan jangan lupa ciri khasnya air putih supaya kuahnya teman-teman, supaya dia enak nelannya.
teman-teman dukung video channel saya ya, Rahman Nita 01 ya. Jangan lupa dengan mendukungnya, jangan lupa di subscribe ya teman-teman, tekan tombol subscribe ya teman-teman ya, jangan lupa ya, biar video kita semakin berkembang ya. Jangan lupa di subscribe ya teman-teman. Teman-teman di sana sehat selalu ya. Sampai jumpa dulu ya teman-teman. Wassalamualaikum.